Joto sini channel nai tongai takbo kusona hai na khani pai playa hajak mungro te yasak so nirok joto no khako porbai ke sini channel ke kha khai nirok joto kaha krang tongbai nahi ajang bu kone mate kaha krang tonglai jao ke tini ang nirok ni buskango ro samung tangsa ro sai khana ro nahi pai mane ale ai khorang ro ha thai osi kongrai kisa kusuk ma tongoi to trasa sai le tongta haiba kisa ro sai nai musuk tong ha ke nirok video ni thumbnail no pin sibai khana bawna ro samung no ang ro sani nai khongei asai phai ke ho busuk saro bede busuk belai besero bardi ho hei jagna ritongdi ho hei jagna ritongdi khongei asai phai ke ho busuk saro bede busuk belai besero bardi ho hei jagna ritongdi ho hei jagna ritongdi salk sani boyar pai nungle ta kiyogdi ho kiyog kirai ta thangdi salk sani boyar pai nungle ta kiyogdi ho kiyog kirai ta thangdi jara nama sangai bati jara nama sangai tongdi ho jara nama sangai bati jara nama sangai tongdi ho jara nama sangai bati khongei asai phai ke ho busuk saro bede busuk belai besero bardi ho hei jagna ritongdi ho hei jagna ritongdi kutung nok bano nang takiriti dipono sal jora khaina ho dipono sal jora khaina kutung nok bano nang takiriti dipono sal jora khaina ho dipono sal jora khaina kesana tawa shokdi jara no nai singai tongdi ho kesana tawa shokdi jara bai ma sangai bati ho jara no nai singai bati khongei asai phai ke ho busuk saro bede busuk belai besero bardi
हैजागैना रितंगि हो हैजागैना रितंगि हो हैजागैना रितंगि Ke ang sama ni ani khorang bahai ingjak bai ka ragni rok de kathaya totra bo kisa kongrani omo khai tong hangke ba sai tong hangke ba ke buskang ni video rok rok sama ni rok naiphinai de naiphiya de sama khna thokjaya de omo hai rok kisa comment khlai sabai di rok ni bangai totra rok sato thipano kosto mosto khe sal hangke tin ni video no asjak ke no thaglai snai kaham kaham ha hai nira wai mala laiphnai buskang ni video buskang ni salo katar video no tui jotono nirok bo kaham krang ni tongbai di.